Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura neɣ Asawaḍ Yelli. Nuɣal-d s lferḥ d ameqqran akken ad d-nawi kra isallen, isallen ineggura n wass-akini. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, aql-aɣ d ass n lexmis, 24 meɣres 2022. Akka wen-nniɣ s lferḥ d ameqqran ad qqimeɣ yid-wen, i d-uɣaleɣ ɣur-wen, surfut-aɣ ussan-agi iɛeddan, nɣab, ur d-nexdim ara le direct, ṭṭfen-aɣ iɣeblan, armi tura i ten-id-nefra, aql-aɣ nuɣal-d ad d-neqqim yid-wen, ama akka srid wid yebɣan ad d-qqimen yid-neɣ, ama wid ara d-découvrin la vidéo-yakini, umbeɛd imi ara d-yili. Akken teẓram, imi d tuɣalin i d-nuɣal, donc ur d-nhegga ara aṭas isallen, rien que par principe, nniɣ-as ad d-qqimeɣ yid-wen. Donc, bien sûr, ad d-nawi ɣef terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, ara yuraren azekka timlilit-ines le barrage deg unnar n Japoma, di Lkamerun, d timlilit ideg nerwaḥ neɣ aller, ad d-tili azekka ɣef 6 tmeddit deg unnar-agi n Japoma, ifi ur terbiḥ ara fell-as terbaɛt n Lezzayer, ladɣa di teqbuct-nni, la CAN iɛeddan, akken teẓram, deg waggur n janvier, akken teẓram, janvier neɣ février, d'ailleurs, dayen nettu, axaṭer téléminé dès le premier tour. Donc, voilà, ur terbiḥ ara fell-as, ɣef unnar-nni, aṭas i yeccetka fell-as usleɣmay n terbaɛt taɣelnawt, Mass Ǧamal Belmadi, yenna-yak d annar ur s-yeɛǧiben ara mliḥ, meɛna ad yili les Camerounais qeɛden-t kra, rran-t kra ad iqeɛɛed. D acu kan i d-yerran lwelha ɣef temlilit-akini, tamezwarut, Belmadi yestaxer kra n yemyuraren iwulfen ttikin di terbaɛt taɣelnawt, yestaxer-iten sous la pression, le public i s-yeqqaren belli imahat ɛyan, kra n yemyuraren ɛyan neɣ d iqdimen, ilaq ad ibeddel kra. Donc, voilà, d acu i d-yellan. Tella-d une polémique ɣef wayakini, ɣef kra n wudmawen i d-isikin i terbaɛt taɣelnawt, imi ten-yestaxer. D acu, netta yenna-t-id, yenna-as ma ssikeɣ-ten-id, acuɣef, ma ur ten-id-ssikeɣ ara, acuɣef. Voilà, ladɣa ɣef yiwen umyurar, akken teẓram, i teẓram bla ma nuder-d ismawen. Donc, azekka ara turar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer dinna di Lkamerun, deg unnar n Japoma, ɣef 6 tmeddit, ad nqareɛ akkit timlilit-akini. Ula d timliliyin tilɣuɣa, niqal, programmint i wass n 25, taggara n la Ligue de football twexxer-itent, bac akkenni ula d imyuraren ad ferrǧen timlilit-akini, mačči ḥaca imyuraren, imḍebbren diɣenni bɣan akk ad walin timlilit-akini di lweqt, axaṭer mulac les déplacements ar dihin, ar dihin, amek ara walin timlilit-akini, wexxren-tent i wass n 26, umbeɛd ad nuɣal ɣur-sent anta timliliyin i yettwawexxren i wass n 26, 27 akked 28, gar-asent ula d la JSK. Donc, ad s-nini bonne chance i terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, xas akken neẓra timlilit ad teṣɛeb mliḥ, imi ula d tarbaɛt n Lkamerun, ula d nettat teddisidi-d, akken sen-qqaren nutni, les lions indomptables, lmeɛna-s d izmawen ur tezmireḍ ara ad ten-tṛebbiḍ. Surfet-iyi. Donc, ad yaɛer, ad yaɛer, imahat ad taɛer mliḥ temlilit-akini azekka gar terbaɛt taɣelnawt akk tmurt n Lezzayer akk d tin n Kamerun. Qqimet-d yid-neɣ, ad nwalit d acu isallen nniḍen i f ara d-nuɣal. Qqimet-d yid-neɣ. Ad nuɣal kan tura ɣer tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, umbeɛd ad nuɣal ɣef kra n yisallen i d-yellan uqbel. Ad nuɣal ɣer terbaɛt, trebbuyaɛ i yuraren les matchs en retard. Tamezwarut ass n ttlata-yagi-nni iɛeddan, temlal Sṭif akked Celɣum Lɛid, texṣer Sṭif yiwen yiswi ɣer ulac. Match en retard, donc, i d-yellan gar-as akked Celɣum Lɛid, di Celɣum Lɛid. Ma d ass iḍelli, iḍelli n wass n larebɛa, turar, tella-d temlilit gar CRB akked Lmuludya n Lezzayer. Taggara texṣer CRB yiwen yiswi, dɣa terbeḥ CRB yiwen yiswi ɣer ulac zdat Lmuludya n Lezzayer. Lmuludya n Lezzayer yecetkan aṭas zdat l'arbitre, imi ɛla ḥsab-nsen yekkes-asen apenalti. Akken s i d-yeḍra, i ɣ-d-yeḍra ula d nekni, ladɣa zdat Lmuludya n Lezzayer, akken teẓram dakini, aɛwin-a, aṭas i yellan lehdur fell-as, ɣef l'arbitrage-ines, daki deg unnar umenzu n novembre, anda i d-truḥ Lmuludya n Lezzayer, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, ma tecfam fell-as. Ass-akini di Beccar, la JS Ṣawra ur tezgil ara Biskra. Biskra i d-yerzan ɣur-s, terbeḥ-itt sin yiswiyen ɣer ulac, ɛla ḥsab isallen ineggura i d-yewwḍen. Mazal ad ten-vérifier mliḥ, mais normalement terbeḥ la JS Ṣawra sin yiswiyen ɣer ulac. Donc la JS Ṣawra nettat teblandi, surtout à domicile, ulac wi tt-irebḥen, ladɣa win izemren kra, imahat ad d-yawi, amek i s-qqaren, match nul yid-s. Ma aṭas akya, ma tebɣiḍ ad tḍemɛeḍ kra dihina di Beccar, ad d-tawiḍ match nul. Akka i txeddem zik la JSK, tura la JS Ṣawra i ixeddmen akkagi. Donc, voilà, c'est les résultats-yakini, bien sûr, nwala le classement, la JSK tɛedda ɣer wemkan wis xemsa di tilɣuɣa, zdat l'USMA akked tid i d-itebɛen ar deffir, zdat-s tella CRB, CRB i irewlen aṭas ar zdat, 45 tneqqiḍin u mazal-as snat temliliyin, snat temliliyin leɛḍil neɣ deux matchs en retard. Imaginez ma yella terbeḥ-it timliliyin akini, 45, attan i 51 tneqqiḍin, ruḥ tura keččini, qeḍɛ-itt wara tt-iqeḍɛen. Tina i tt-ittabaɛen mliḥ deffir d Lmuludya n Lezzayer, tesɛa 40 tneqqiḍin deg umkan wis sin, meɛna turar akk timliliyin-ines. Tella la JS Ṣawra, d ṣṣeḥ, tesɛa 39 tneqqiḍin, turar 20 temliliyin, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, umbeɛd d Lparadu, 39 tneqqiḍin. Donc, voilà, akked la JSK, attan, donc, la JSK tesɛa timlilit n leɛḍil dɣa d la JS Ṣawra, akken teẓram, donc, la JSK attan deg umkan wis xemsa s 36 tneqqiḍin. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Timliliyin i d-itteddun mačči azekka, ass n 26, ass n ssebt, ad d-ilint temliliyin gar l'Olympique Lmedya akked Lwidad n Tlemsan, Sṭif akked NC Magra, Larebɛa akked Lmuludya n Wehran, CSC akked Relizane, l'USMA akked Celɣum Lɛid. Voilà les matchs i d-itteddun ass n 26 meɣres. Ass n ḥedd 27 meɣres ad d-tili Nnehd akked CRB. Ass n letnin 28 meɣres ad d-tili temlilit n la JSK akked Biskra, di Biskra. Ma d timlilit diɣen la JS Ṣawra di Beccar, donc, akked Cclef, Lparadu akked Lmuludya n Lezzayer. Voilà d acu les matchs i d-itteddun, donc, la 23e journée, d ass wis 23, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, bien sûr, umbeɛd ad ilint temliliyin n wass n 24, anda la JSK ad d-terzu ɣur-s l'USMA ass n umenzu n yebrir. C'est pas un poisson d'avril. Tenna-t-id officiellement la LFP, nnan-d belli timlilit-akini, donc, ad d-tili ass umenzu n yebrir, dakini deg unnar umenzu n novembre. Est-ce que ad d-iḥḍer le public? Est-ce que ur d-iḥedder ara le public? Tineggura-yakini yefcel, yefcel di yir tlufa, yefcel di le football en général, yefcel même la JSK, imi les supporters ttemyewwaten gar-asen s yir awal, tessaweḍ yeḍra-d même un incident iḍelli dakini deg Tizi Uzzu, anda yiwen uɛeggal, le conseil d'administration Rachid Azwaw, donc, ad yili llan sin yemdanen yetɛeddan fell-as, ɛla ḥsab akken i d-tenna la JSK di yiwen le communiqué i d-tessufeɣ. Donc lḥala, ça ne va pas, c'est le climat en général, mačči ḥaca la JSK, même Lmuludya n Lezzayer atan berhem yes, kksen-t ad d-rren wayeḍ, mi ara d-rren wayeḍ, diɣen ad s-teḍru akkenni, axaṭer tilufa ur leḥḥunt ara dans les règles, kullec ileḥḥu s bricolage di le football national. Il y a beaucoup de bricolage, donc voilà, d aya kan i nezmer ad t-id-nini. Donc, akken teẓram, la JSK terza ɣer Tunes, texdem un stage dinna deg wass n 14 armi d 21 n meɣres. Tfukk-it s yiwet temlilit nettat akked terbaɛt n temdint n Sus, dinna di Tunes, anda i terbeḥ s yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-yewwi Muḥemmed Lamin Ouattara. Donc, yettbin-d akkenni Muḥemmed Lamin Ouattara, c'est un buteur, neḍmeɛ kan ur t-ttaɣen ara s tiṭ, mi ara d-iniɣ ur t-ttaɣen ara s tiṭ, lmeɛna-s ur t-ssabuṭin ara wid ara t-yessabuṭin, ay yebɣun imahat ad t-qellqen. Donc, neḍmeɛ ad ikemmel akkagi, ad yuɣal c'est un grand joueur di la JSK. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Ḥakim i d-ikecmen dihina di le Top Chat, ad s-iniɣ lɛeslama-k a Ḥakim, tanemmirt-ik imi d-tsellmeḍ fell-aneɣ. Bonsoir, azul, sslam Rebbi d nnbi fell-awen. Voilà. Donc, d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ad nexdem le micro ouvert. Ur ẓriɣ ara ma yella ad tqeblem neɣ xaṭi. Donc, ad newwet kan ad nɛeddi. Ass-agi d tuɣalin kan. Bɣiɣ ad awen-iniɣ belli nuɣal-d. Acḥal ayakini ur nexdim ara srid, axaṭer sɛiɣ kra n iɣeblan ad ten-fruɣ. Donc, ur ssawḍeɣ ara bac ad d-heggiɣ tadwilt. Ilaq diɣen ad tfehmem belli nekkni nxeddem leqdic, un travail d'information, anda neḍmeɛ, yeɛni, un travail d'information d winna i f ara ttaken aṭas azal wid yettabaɛen tilufa, ama le football, ama d ayen nniḍen. Malheureusement, nwala avec akken ayen i d-yeḍran, wid i ɣ-d-yaṭakin s waṭas, wwin-d yir awal fell-aneɣ. Yezmer-asen Rebbi, de toute façon ttxelliṣen, nwala-ten ttxelliṣen, ula d nutni gren fell-asen, ula d nutni gren fell-asen yir lekdubat. Voilà, akkagi. Donc, mbeɛd le public neẓra yefcel, yefcel, neẓra-t yefcel, pratiquement le public la JSK, icebba-yi-d Rebbi nekkini, yefcel mliḥ s les faux problèmes, s les accusations, s les promesses non tenues. Il y a beaucoup de promesses, ama d la direction iɛeddan, ama d tagi, ama d tin ara d-iruḥen, win d-iɛeddan ad d-ipromi lḥaǧa, umbeɛd ad iwet ad iɛeddi, umbeɛd le public yefcel. Umbeɛd imi ara txeẓreḍ tura deg unnar, est-ce que ad d-yuɣal le public neɣ xaṭi? Nekk personnellement, icba-d Rebbi ad yaɛer bac ad d-yuɣal le public, bac ad yettaččar le stade. Aṭas les conditions objectives, hedreɣ-awen-id fell-asent, mazal ad d-nuɣal ɣur-sent ar zdat. Voilà d acu i bɣiɣ kan ad t-id-iniɣ, wen-iniɣ uɣaleɣ-d i tikkelt nniḍen bac kan ad d-qqimeɣ yid-wen, ad wen-iniɣ aql-aɣ nuɣal-d, d iɣeblan i ɣ-iṭṭfen personnel, donc privé, ilaq ad ten-nefru, umbeɛd, bien sûr, ad d-nettuɣal akken nwulef am zik-nni, ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya. Voilà donc d acu i s ara nfak ass-akini, c'est pour le principe i d-qqimeɣ yid-wen. Ttwaliɣ ḥala ala Ḥakim i d-iketben dihin di le Top Chat. Tanemmirt-ik a Ḥakim. Voilà, tanemmirt akkit i wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Aql-aken akkagi 22 yid-wen. Allah ibarek. Voilà, lbaraka di leqlil, akken qqaren s taɛrabt. Voilà, diɣenni akken teẓram, nxeddem leqdic akken nezmer. Voilà, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Twalam la faute-nni, ha?